Үтүө киэһэнэн. Үтүө киэһэнэн. Үтүө киэһэнэн. Үтүө киэһэнэн. Үтүө киэһэнэн. Саргыл Кэрчээнибин, Уолба Мичийэ, Охсуон Баргузинтан, Байкалтан айаннаан иһэбит. Хайырыгар. Ыам ыйын 12 күнэ киэһэ аҕыс буолуо 15 бар. Онно бүгүн биһиги бу массыынанан айаннаан иһэн олохтоох туһаанньыттан бу кини үлэтэ, идэтэ диэххэ да хаһааҥҥыттан саҕаламмытай, хайдах саҕаламмытай уонна уонна бэйэтин кэпсиирин Даамын эрэ манна блок устан эрэбит. Олохтоох туһаанньыт бэйэтин туһунан кэпсиэҕэ. Ото аны ото дьоннор билэлэр эн ыйыта ыйыта мин эппиттим. Кэлэсээн. Бу чараас эйгэ баарын эйиэхэ кыра эрдэххиттэн билэр этиҥ дии, онон билигин элбэх киһи арыллан эрэр бэйэҥ көрүүгүнэн, бэйэҥ примергынан оттон туох диэн буоларый холобургунан диэххэ да баҕар сүбэлиэххин сөп дьоҥҥо-сэргэҕэ, эдэр дьоҥҥо особенно хайдах саҕаламмытай? Хайдах саҕаламмытай? Чараас эйгэҕэ хайдах кэлбиккитий? Хайдах саҕаламмытай? Сөбүлүү үтүө кэһэнэн. Мин мин оҕо сылдьаммын ураты баайы оҕотум уопсайынан. Кыра эрдэхпиттэн таҥара баар ин диэн билэр. Миэхэ ким даҕаны ону кэпсээбэтэҕэ. Алааһы баар, таҥара баар, айылҕа тыыннаах, үс дойду баар ин диэн. Ханна даҕаны аахпатаҕым да хайаабатаҕым даҕаны мин төрүөхпүттэн ол ону билэр этим. Арыллан төрөөбүт оҕо диэн аатылар буолаады. Оннук кыра эрдэхпиттэн маннык сылдьан эрэммин сир иччилэрин иһин көрөр этим. Көрөр этим уонна кэпсиир этим. Ону кэпсээтэхпинэ наар мөҕөн таххаллар этэ. Били эн хайдаххын эрэ диэн тыллаах буолааччылар. Ону оҕону наһаа инник мөхтөхтөрүнэ, кынньаатахтарына сабыллан хаалар эбит барыта. Да, бу ыйытык тоже это. Бу чараас эйгэҕэ Атын мин бу чараас эйгэ иҥ диэн били кэнники билэҕин булла дии. Бу чараас эйгэ олохтоохторо диэн. Миэхэ кыра ырытахпына ол мин олоҕум маннык чааһа этэ, маннык сылдьан эрэн мин чыычаахтары кытта кэпсэтэ өрүү тыаҕа бараммын утуйа аҕалааччым. Ону аһатан эрэммин били үүнээйилэри кытта кэпсэтэр, чыычаахтары кытта кэпсэтэ бу Отоппо барыта тыыннаах тимир билэр этим уонна ото наһаа дьикти туохтары иһин көрөөччүм. Уп-уһун сиэллээх сылгылары били оннук сылгылар суохтар маннык наряднайдык ыһыахха курдук таҥ таҥ буолар киэргэтиллибит сылгылары иһин көрөөччүбүн хатыҥ чараннар чаран быыстарыгар ол мин тугум этэ олоҕум чааһа этэ Онтон кэнники олох бу 37-бэр диэххэ, ол онно биирдэ ити чараас эйгэ олохтоохторо иһин диэммин хайаабытым. Ол иннинэ, блин, уон саастаахпыттан иһин буолуо, онтукайым маннык сүтэн симэлийэн баран кэлин төннөн кэлбитэ. Дьэ, ол Аха. Дьоннук Онтон ити 10 саастааххар эйиэхэ кулааһай кэлбит диэбитиҥ дии. Аха. Мен 10 саастаахпар икки дьикти түгэн буолбута мин олохпор туох хаас туох муус устарга дьонум Алдаҥҥа барбыттара. Оччолорго били УАЗик люкс масалаах этибит. Ол онон Алдаҥҥа барбыттарыгар мин наһаа ыалдьар этим. Чемпионнар оҕо сылдьаммын били балыыһаларга ыалдьар этим уонна. Инте инте ыалдьыбыт, манта ыалдьыбыт диэн наар укуол биэрэллэр этэ. Онон наар температуралаан, кыраадыстаан таххар этим. Ол оннук эмиэ ийэлээн барбыттарыгар саас кыраадыстаатым. Ол кыраадыстаан били кининэн хостору киирэммин уһаттахпына маннык шифоньер баар этэ, уонна барыта маннык туох түннүк хараҥанан бүрүллэн турар этэ, покрывалынан. Ону тоҕо оннук бүрүттэрбитим эбитэ буолла, эбэтэр бэйэлэрэ бүрүйбүттэрэ дуу, сөббөтүм, штора суоҕа буолуо. Ол уһаттахпына маннык бу туох шифоньер ойоҕоһуттан арай маннык туох эрэ көстөр курдук буолбута. Ону хараҕым иирэр дуу диэн Онтон ол онтон барыта маннык сардаҥаттан оҥоһуллубут киһи быһыылаах туох эрэ таххан кэлбитэ. Ону мин үчүгэйдик маннык барыта маннык күн хардаҥаттан оҥоһуллубут диэммин өйдүүбүн. Уонна киһилии быһыылаах диэммин. Гынан баран бу киһи буолбатах диэммин билэр этим. Уонна Хирэйэ били театральный маска баар дии, били үөрбүт, хомойбут. Ону ол ровно оннук үөрбүт маска курдук диэммин өйдүүбүн. Уонна хараҕым иһин сааппат этэ. Маннык куттанан бараммын, били тугу Уһурканын тардан бараммын маннык көрөн бараммын сыппытым. Онтон ол уһуттахпына чугаһаан кэлбитэ уонна миигин маннык сүүспүттэн ыһыллаабыта. Чэ, ол оннук дьикти буолбута. Ону били ол хаас оччолорго мин уже номнуо били өйдөөбүтүм бу маны кимиэхэ да кэпсиэ охтоохпун иһин диэн. Дьонум хаалбыта. Ол кэннэ туохха дьэ сыл аҥара ааһар уонна туох атырдьах ыйыгар Дулбаада диэн алааска отоннуу барбытым. Ол баран Минскэй Москваҕа аллараа хааларыма таххан истэхпинэ маннык иккис просека диэн уот просекатын ааттыыбыт. Ол онно арай чэчир бэйэтэ үүнэн турар этэ. Аны ол просекаҕа чугаһаан ол чэчилэргэ чугаһаан истэхпинэ чэчирдэр маннык барыта хамсаан киирэн барбыттар уонна ол онтон арай улахан баай туора таххан кэллэ. Маннык сыырга турабын. Мин аллараа оҕус турабын да. Онно хатыры буолуйа алдым уонна ол көрбүтүм туох таххан кэлбитэ. Били Бэмби ийэтин курдук кулааһай. Кулааһай тахсыбыта. Ону мин тута билбитим бу таба, таба диэммин. Били тайах даҕаны туох да буолбатах, именно таба диэн. Онно биһиэхэ оннук кыыл суох. Чэ табатын билбитим. Уонна кэлбитэ уонна муннутун муннубар анньан баран өр баҕа харахпын маннык одуулаан көрөн турбута. Уун утары көрсө. Уун утары. Аха маннык киһи муннун муннуга анньаан бытта. Ол курдук били оҕо кэлэн маннык инчэхай муннуттан анньан баран кып-кыраһыабай этэ. Онон өйдөөбөппүн төһө өр турбут буолла. Онно эргийбитэ уонна маннык аайахта хардыылаан туохха ол тыаҕа киирэн сүтэн хаалбыта. Онтон ити атырдьах ыйын били икки саҥара буолла дии, отоннуур кэм. Ол кэнниттэн туохха оскуолаҕа практикалана баран, ну ол практикалана кэлэн истэхпинэ маннык кэлэн иһэммин наһаа биллэрии ааҕар идэлээх этим. Ону оҕотох кэлэн истэхпинэ арай туохха биллэрии ааҕа турдум, ону перекрестокка биир дэриэбинэбитигэр Хаҥалаах боо оҕонньор баар этэ, Алыкынай диэн ааттаах. Ол оҕонньор арай миигин ыҥырда. Туохха перекрестокка эмискэ баар буолаабыта. Онно уолан ыраатта. Кэл эрэ кэл манна диэтэ. Оо, аны мөҕөөрү гынна диэн били умса көрөн баран тиийдим. Ону эттэ эн Ураа кулааһы көрсүбүтүгүн дуу диэтэ. Ону аа куттана ааллым дуу, дөйө ааллым, хадара буоллум баҕалаах. Ону тугуй ол диэбитим ону хоох диэбитим ону Отут табаны көрсүбэтэҕим да диэн улахан баайдахха хатаабытыгар били дьэ өйдөнөммүн ааһа көрсүбүтүм диэтим. Ону билэҕин да инник кыыл бу биһиэхэ суоҕун диэбит ону хоох билбэппин диэбитим. Ол онно эппитэ дьон охо эн улахан киһи буолуоҕун миэхэ биир сыллардаахха инниктин эппиттэрэ диэбитэ. Аны билэр эбит. Билэр ини. Аха. Халаҥҥа аа биир биир оҕо биир буол оҕо оннук кэлиэҕэ диэн билэр эбит ол сайына. Дьэ оннук онтон Айытан Онтон аатын хайдах кэлбитий? Туһаанньыт диэн да. Туһаанньыт диэн аат Түүн утуйа сыттахпына ол ыҥырбыттара миигин. Это комедия курдук этэ туох арай ити 38 саастаахпар дуо оччолорго ити Чурапчыга олоробун ону түүн түүл түһүүбүн телефон тыаһа да тыаһа буолар но телефону били түүлбэр түүл диэбит курдук аны ороммор олорон биэрдим уонна көрбүтүм арай тугум суотабайым тыаһыы ыытар онно ол ону ылан бараммын арай кэпсэтэбин алло диэтим аны онурук били кыһыбы паа эр киһи куола анараа өттүттэн бардьыгыныыр били ханна бааргыный кэлэн эйигин манна көрдүү сылдьабыт диэтэ ону туох ханна баарбыный да дьиэбэр баарбын диэтим аны дьиэҕэр бааргын да ото биир куоракка кэллибит дии диэтэ аны дьиктитэ диэн ол кэпсэтэн атаммын маннык аҥаар харахпынан ол дьону көрөбүн инстаграм көрөлөрө курдук короче көрөбүн онно көрдөхпүнэ арай площадь Ленина Travelers таһыгар уонча киһи мустубут дьахталлар бааллар онно улахан аҥара барыта эр дьон. Икки ыйын дьахтар баар буолуо. Онон көрдөхпүнэ ол таҥастара туох былыргылыы. Ону этэбин куоракка тиийдигит да. Онтон мин дьиэбэр ылаҥҥа сытабын Онно Ата эрдэ тиийэр буолан бараҥҥыт это все Мин эһигини ыҥырбатаҕым уонна эрдэ тиийэр буолан бараҥҥыт били этиэххитин эрдэттэн диэтим. Ону этиэххин даа дииллэр. Ото этиэххитин диибин. Онно то диибин. Ото эрдэ тиийбит буоллаххына кэтэһэр буоллаххыт Илтил диэтим. Аны кэтэһэбит даа диэтэ. Аа кэтэһэр буоллаххыт диэтэ. Онтон улахан баатык хаһытаата миэхэ. Туһаанньыт эн мээнэ-мээнэ тыллааҕын Биирдэ эмэ тылгыттан хаптарарым буолуо диэтэ. Ой диэн бараммын телефоммун аараара Сол аатым кэлбит эбит. Онтон аха туһаанньыт диэн. Ону мин бастаан өссө ааппын сөбүлээбэтэҕим. Онтон Осо дьон миигин бэйэлэрэ инник туһаанньыт диэн ыҥыран киирэн барбыттара. Ол онтон буолбута. Онтон дьэ олохтоох диэн ааты миэхэ сиэллээх сиргэ эбэн биэрбитэ. Били кинини кытта билсиһиннэрбиттэрэ, онно маннык сүүспэр таххар урууна уруктарын ааҕан биэрбитэ. Охтоох диэн. Аха. Дьоннук.